Episode 5, Pertembungan di Kuil. Masa berlalu dan kini bayi kembar sudah membesar menjadi kanak-kanak yang berusia 5 tahun yang bernama Arif dan Anjali. Suatu pagi, ketika Raffi sedang bekerja di luar daerah, dan Aisyah sibuk menjahit pakaian untuk pelanggannya, Ibu Raffi secara senyap membawa Arif dan Anjali ke kuil tanpa meminta izin. Baginya, cucu-cucu itu perlu mengenal akar budaya keluarga. Di kuil, bau kemenyan memenuhi ruang, bunyi loceng bergema, dan orang ramai sibuk bersembahyang. Arif dan Anjali yang masih kecil hanya meniru gerakan nenek mereka yang menyalakan pelita dan menunduk di hadapan patung dewa. Mereka tidak mengerti apa-apa, hanya menganggapnya permainan. Aisyah mendapat tahu ibu mertuanya membawa anak-anaknya ke kuil. Dia cepat-cepat menelepon Raffi supaya pulang lebih awal dari outstation dan pergi mendapatkan anak-anaknya yang berada di kuil. Setibanya di kuil, hatinya bergetar. Dia melangkah masuk dengan wajah tenang. Walaupun dadanya bergolak, orang ramai memandang. Ada yang berbisik, "Itu Raffi, anak Kamala yang sudah masuk Islam." Raffi melihat ibunya sedang membimbing anak-anaknya bersembahyang. Dia tidak menjerit, tidak melawan. Dengan penuh sabar, dia berkata, "Amma, mereka anak saya. Mereka sudah muslim. Tolong jangan ajar mereka ritual ini." Ibunya terdiam. Wajahnya berkerut. "Raffi, mereka cucu saya. Saya mau mereka tahu asal-usul kita." Suasana menjadi tegang, tetapi Raffi menahan diri. Dia tahu jika dia marah, ia boleh mencetuskan rusuhan kecil di kuil itu. Dia hanya menarik tangan anak-anaknya perlahan, lalu berkata, "Amma, saya hormat agama kita dulu. Tapi sekarang saya muslim, dan anak-anak saya juga. Saya mohon jangan kelirukan mereka." Ibu Raffi mula menangis. Raffi memujuknya perlahan. Orang ramai mula beredar, suasana kembali reda. Raffi membawa anak-anaknya pulang. Di rumah, Arif bertanya polos, "Ayah, kenapa tadi nenek ajar kita sembah yang lain?" Raffi memeluk anaknya erat. "Arif, Anjali, kamu sekarang muslim. Nenek kamu penganut agama Hindu. Kita sekeluarga pula berbeza agama. Kita penganut agama Islam dan kita hanya sembahyang kepada Allah. Apa yang kamu buat tadi tidak betul untuk kita. Tapi jangan benci nenek. Dia sayang kamu. Cuma dia belum faham." Malam itu, Raffi duduk bersama ibunya. Dengan suara lembut, dia menjelaskan, "Amma, di Malaysia, bila seseorang memeluk Islam, anak-anaknya mesti dibesarkan sebagai Muslim. Itu undang-undang negara. Saya tidak marah dengan Amma. Saya tahu Amma sayang cucu-cucu. Tapi tolong hormati agama mereka." Ibunya menunduk, air mata bergenang. "Saya hanya takut mereka lupa asal-usul." Raffi menggenggam tangan ibunya. "Amma, asal-usul tidak akan hilang. Mereka tetap cucu Amma, darah kita tetap sama. Tapi agama mereka Islam dan bukan Hindu. Kita hanya berbeza pegangan agama dan cara bersembahyang namun tetap darah bangsa India. Cuma kini mereka sudah bercampur darah bangsa Melayu. Biarlah mereka membesar dengan tenang." Aisyah yang mendengar dari dapur turut masuk, membawa secawan teh. "Amma, saya tahu ini sukar, tapi kita mau anak-anak membesar dengan kasih sayang, bukan dengan kekeliruan. Tolonglah bersama kami." Malam itu berakhir dengan keheningan. Ibu Raffi akhirnya menghela nafas panjang, lalu mengangguk perlahan. "Baiklah, Raffi, saya janji tidak akan bawa mereka ke kuil lagi. Tapi izinkan saya tetap sayang mereka dengan cara saya." Raffi tersenyum, memaafkan ibunya. "Amma, kasih sayang tidak pernah salah, asalkan tidak bercanggah dengan agama mereka." Tahun berganti, Arif dan Anjali kini dewasa. Mereka berjaya melanjutkan pelajaran ke Menara Gading, meninggalkan kampung untuk menimba ilmu di bandar. Raffi dan Aisyah bangga melihat anak-anaknya berdiri teguh, membuktikan bahwa darah campuran bukan kelemahan, tetapi kekuatan. Arif, dengan ketekunan dan kecerdasan, menamatkan pengajian dalam bidang kejuruteraan. Anjali pula memilih bidang psikologi,
mau memahami manusia dan membantu mereka. Setelah tamat belajar, kedua-duanya bekerja di bandar besar, jauh dari sawah dan kilang yang pernah menjadi latar hidup ibu bapa mereka. Namun, takdir sekali lagi menguji keluarga ini. Arif bertemu seorang gadis Cina bernama Mei Ling, rakan sepejabat yang lembut tutur katanya dan rajin bekerja. Hubungan mereka bermula dengan persahabatan, kemudian berkembang menjadi cinta. Mei Ling bukan muslim, tetapi hatinya tertarik dengan kejujuran Arif. Anjali pula bertemu seorang pemuda Siam bernama Somchai, seorang penganut Buddha yang bekerja sebagai juru lanskap. Somchai sopan, berakhlak baik, dan sering membantu Anjali dalam proyek community. Perlahan-lahan, hati Anjali terpaut. Berita ini sampai ke telinga Raffi dan Aisyah. Suatu malam, di ruang tamu rumah kampung, Raffi duduk bersama anak-anaknya. Wajahnya tenang, tetapi jelas ada kebimbangan. Arif, Anjali, kamu tahu jalan ini tidak mudah. Kamu muslim, kalau mau berkawin, pasangan kamu mesti faham dan menerima Islam. Arif menunduk. Ayah, saya tahu. Mei Ling sedang belajar tentang Islam. Dia mau faham dulu sebelum buat keputusan. Anjali pula berkata, Somchai hormat agama saya. Dia tidak pernah paksa saya ikut agamanya. Tapi saya tahu, kalau mau bersama, dia mesti masuk Islam. Aisyah memandang anak-anaknya dengan mata berkaca. Kami dulu pun diuji dengan adat dan agama. Kamu sekarang diuji dengan perkara yang sama. Bejanya, kamu mesti lebih kuat karena dunia semakin terbuka, tetapi masyarakat masih penuh prasangka. Konflik mula timbul apabila keluarga besar mendengar berita itu. Saudara mara Raffi berbisik, anak Raffi mau kawin dengan Cina pula. Saudara mara Aisyah pula berkata, Anjali mau ikut lelaki Siam. Apa jadi dengan maruah keluarga? Namun, Raffi tidak gentar. Dia mengingatkan keluarganya, jangan ulang kesilapan dulu. Jangan hina pilihan anak-anak saya. Mereka berhak bahagia, asalkan jalan mereka benar. Beberapa bulan kemudian, Mei Ling hadir ke rumah Raffi dan Aisyah. Dengan penuh sopan, dia berkata, saya mau belajar tentang Islam. Saya mau faham sebelum saya buat keputusan besar. Raffi tersenyum, hatinya lega. Somchai pula datang ke rumah kampung, membawa buah tangan. Dia duduk berhadapan dengan Pak Mat, Datuk Anjali. Saya tahu saya bukan muslim, tapi saya hormat agama Anjali. Kalau perlu, saya sanggup belajar. Pak Mat terdiam, akhirnya mengangguk perlahan. Arif dan Anjali, si kembar yang membesar dalam penuh cabaran, kini berdiri di ambang kehidupan baru. Setelah berdepan tentangan keluarga, cabaran perundangan, dan bisikan masyarakat, mereka akhirnya bersatu dalam sebuah majelis perkawinan besar-besaran. Hari itu, kompleks Balai Adat Negeri Sembilan dipenuhi tetamu dari pelbagai kaum Melayu, India, Cina, dan Siam. 4 keluarga yang pernah berbeza kini duduk bersebelahan, menanti saat bersejarah. Pelamin dihias indah dengan gabungan budaya, ukiran kayu Melayu, kain sari berwarna emas, lampion Cina berkilau, dan payung Siam menghiasi sudut dewan. Warna putih, emas, dan merah marun mendominasi, melambangkan kesucian, kemakmuran, dan keberanian. Arif melangkah masuk dengan pakaian tradisional pengantin lelaki India. Di sisinya, Mei Ling tampil anggun dalam cheongsam modern dengan sulaman songket di pinggang, dengan vel putih lembut sebagai perhiasan. Anjali pula berseri dalam pakaian pengantin tradisional Melayu, sementara Somchai mengenakan pakaian tradisional Siam berwarna krim, samping batik melilit pinggangnya. Kompang bergema, diikuti tarian Bharatanatyam, tarian singa Cina, dan tarian klasik Siam. 4 budaya bersatu di satu pentas, seolah-olah menari bersama dalam harmoni. Menu kenduri juga mencerminkan kepelbagaian. Nasi minyak dan rendang Melayu, biryani kambing dan tosa India, ikan steam dan dimsum Cina, tom yam dan pulut mangga Siam. Tetamu bebas memilih, menikmati hidangan yang melambangkan persatuan.
Pak Ma duduk bersebelahan dengan ayah Raffi. Kedua-duanya tersenyum melihat cucu mereka bersanding. Siapa sangka, Raffi dan Aisyah dulu berjuang demi cinta. Hari ini, anak-anak mereka pula menyatukan 4 keluarga, kata Pak Ahmad perlahan. Ayah Raffi mengangguk, matanya berkaca. Benar, cinta mereka melahirkan generasi yang mampu menyatukan dunia. Raffi memandang Aisyah, mata mereka penuh emosi. Aisyah, perjuangan kita tidak sia-sia. Lihatlah, cinta kita melahirkan generasi yang mampu menyatukan dunia. Lampu dewan berkilau, pelamin bercahaya, dan tetamu bersorak gembira. Majelis itu bukan sekadar perkawinan, tetapi simbol penyatuan budaya dan agama dalam kasih sayang. Tamat.